Na guna nin ba entu ba pedtalima, na entu ba i pedtanan nin sa kanu manga taw. Na kagina ba tig nin ka kailangan nu sa saki i makakamal, na di pangaku sa endaw ngin sa pangaku. Dikena masekita tabia bu, na upama bu ka da pan makakamal, madakel den a bun i pangaku nin sa kanu manga taw. Madakel den a bun i pangaku nin sa kanu manga taw. Na angay-angay, di nin kagaga pag-implement kagina enduken, su Allahu Ta'ala bu i pakagaga pag-implement. Inil hukmu illa lillah. Da bu garantiya mangaku, ya tabia na su Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Amaika seka ka manusia, na apia pan aden mun i pangaku nengka, na kagina pamusungan na pagidsan na work clock. Pedsayug-sayug, tig nin implement ku i 2 ka milyun a, di ku implement i 2 ka milyun a, implement ku i 2 ka milyun a, di ku implement i 2 ka milyun a. Makalaku ba sa di nin na-implement, apia ngin a kapagusapan ku na di nin ba implement. Kagina lu na kalaku sa di ku tig nin implement. Na kagina ka maitu, na da ka pangaku sa masela a pangaku, ka su Allahu Ta'ala i mapakay pangaku, inil hukmu illa lillah, da bu man tig u Allah mapakay mangaku, ya nin maana na salaku sa laki. Na ngitu ka nangaku su Umar radhiyallahu ta'ala anhu? Kagina sakabia si pangaku nin antu. Ya nin pangaku sa kanu manga taw. Na amaika tig nin ka kailangan nu sa saki i makakamal, na dua timan i pangaku. Ya nin maana na ipedtutuma ku sa rekanu. Ya nin maitu initutuma sa kanu manga taw, amaika tig nin ka kalinian aku na makakamal aku, na ya ku pangenin sa rekanu, na kagina minatay si Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, na tidtu a minimplement sa kinanggay sa zakat, na ya ku tig nin pedtalun sa rekanu, na entu bun ba i continuous tanu, na di tanu pabitasan i pagarta na sambayang endu ka zakat, kagina nakalabi 83 na labi sia sa Qur'an, wa aqimus salata wa atuz zakah, na da pabitasan nu Allahu Ta'ala, na pangenin ku tig nin sa rekanu, amaika laki den a kamal, na di nu ba nama tig nin mapabitas ka nama i pangenin ku sa rekanu. Na upama nin bu tig nin ka pabitasan nu, na ya ku mambu tig nin pangaku sa rekanu, na inamin nin su perang nin ka binugkut nin, inamin nin sa kanu kawanan, inamin nin menem su Qur'an sa kanu biwang nin ka inikayang nin sa dua timan. Sa ya nin pidtalu, ya nin ini-declare, na tig nin man farraqtu bainaz zakati was salah, laqata'tu, ya nin maana, na entain i tig nin i mapabitas kanu pagarta nu zakat endu su sambayang, na guarantee tig nin, ya nin maana na bunun ku tig nin sa insigida. Paganayan a edsukur tanu sa Allahu Ta'ala sa gay a nia a nasampay tanu, ya maitu na yaumul Jumu'ah a nia. Na iningalanan nu Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa inna fi yaumil jumu'ati idil masakin, wa sayyidul ayyam, wa hajjul fuqara wal masakin, aw kama qala Rasul sallallahu alaihi wasallam. Su yaumul Jumu'ah tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, na barakat i nan sa kanu langun-langun nu manga taw. Dikena bu sa sia bu sa Pilipinas ka entire. Ya nin maana na yaumul Jumu'ah, na nataratantu i nia sa barakat sa lekitanu tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sa ya nin kabarakat na idil masakin. Nia ba i gapakay a pegkakalimudan nu manga taw a iped-celebrate. Upama nin ka aden gaatul u taw, na temu su manga lukes tanu paganay, na apia gagapira ka dulang bun, na uman Giamat, na ya maitu na ganduli silan, apia ya nian bu maatul i sakadulang i paltaman nian lun, ya importante na ma-celebrate nian su yaumul Jumu'ah, kagina idil masakin tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ya nin maana, na ped sa kanu iped-celebrate, ped sa kanu pedsalasalan nu manga taw a baginugut sa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ya nin maana, na entu a garebekan nu manga kalukesan antu na kaidah na Islam intu. Ya nin maana entu ba a garebek nilan na dikena intu nakaliu sa Islam. Kagina enduken, nakaludep sa pidtalu antu na ibadat. Kagina ya bu ganggula nu lekanian na kina-implement sa pidtalu a ibadat, na mana da nian bu gaid magaga kemclassify i ma farqu bainal ibadati wal adat. Ngin i imbidayan a pidtalu na adat betad endu ngin i pidtalu na ibadah. Na makagundusa i kina-implement nian sabap sa kanu kautu nu ilmu. Ugaid na dem ka maitu i nanggula nian, na ya importante na kinanggula nian sa kanu entu na nakaludep sian sa ibadah. Na entu i paltaman nian lun, na apia sakadulang bu na bagapasen nian i makaganduli sian sa ya maitu na kanu yaumul Jumu'ah. Sabap nin sa kanu entu, na namba i kabarakat nin tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam na idil masakin. Ikadua tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kabarakat nin su yaumul Jumu'ah, na wa sayyidul ayyam. Nia ba i pangahulu nu pitu timan a gay. Na ya maitu na su yaumul Jumu'ah, na ngaitu ka nabaluy a presidente nu pitu timan a gay. Kagina nia ba na especially sa kanu manga taw, ya maitu manga manusia i nia gay, ya nin maana na su kinadtalu nu Allahu Ta'ala, sa kinabaluy nin sa kanu ya maitu na makhluk a nia, na fi sittati ayyam. Dalem tig nin na nakanem gay i kinasitel nu Allahu Ta'ala sa dunia nia. Sa ya nin maana na lu den ba i makhalian makhluk. Ya edtaluan na makhalian makhluk tig u manga lukes, na lu den ba i langun-langun nakakumplitu nin na da man nakanem gay. Endaw i kinapasad nin santu ba, na nag-istirahat sekanin ya maitu, na ya maitu na malu rimilaks sekanin gay na napasad. Dikena ya mana na kinarilaks nin na nalugat. Ka su Allahu Ta'ala, la ta'khudhuhu wala nawm. Di mataw malugat na di temug. Ya nin maana na nag-istirahat bu sekanin ka accomplishment nin, ya nin maana na nakanem gay antu na lu den ba i langun-langun nakakumplitu nin. Dikena masekita, na upama ka aden embalay nin na kena bun gay masela benal, na mapasad nin sa 3 ulan, ugaid na da pun i CR nin. Mapasad nin sa 4 ulan, da pun i kusina nin. Maitu tagitu antu muli ka dikena den galuga-luga sambung kuinta nin ka tambil lun mika kaulian tu. Na mamba i sistema tanu. Ugaid na su Allahu Ta'ala, na da man nakanenggay ba tu ba na napasad nin ya maitu na makhlian makhlukan sa da kulang i benal. Na ya maitu, na sakali pan nia na aden i yaumul Jumu'ah nia, kagina yaumul Jumu'ah na lu kinandut i nia sa surga. Lu i nia andang i nia sandal i nia gay sa surga, kagina da tanu sia sa dunia ka lu tanu man papegkaben nu Allahu Ta'ala sa surga. Sabap nin sa kanu human rights violation. Ay, inibanggay kanu ya maitu na Adam alaihi salatu wassalam, na natelepas nin tu ba, na da mapia ya tabia, na makasia sekanin sa dunia, na namba i nadtapik nin a gay na yaumul Jumu'ah, na kagina ka maitu, na namba i kaped-celebrate tanu lun, na kagina para sa lekitanu inan. Uway. Namba i kaped-celebrate sa yaumul Jumu'ah, especially na gay tanu. Da sa nia sa makhlian makhlukan anan. Da tanu makasimbul sangka, especially nan a gay sa lekitanu. Ya maitu na su yaumul Jumu'ah, na kagina ka maitu, na upama nin ka pedsela-selan i birthday na manga wata nu tabia bu, na mas idsela-sela tanu ya maitu, na special nia a gay na para sa lekitanu tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kagina ka maitu, manga lusud sa tian sia sa kanu agama Islam na mukaddimah na bitiala tanu intu. Ya tanu bitiala saguna, na maitu den ba sa bitiala na admin antu kagina. Sheikh antu, ya nin maana na nagganggua tanu nia, ya timpu tanu nia. Na aden antu isa a masgit na di den kadsambayangan sa saguna ka malu natebugan a benal. Na sabap sa nia ba ganggula. Na di tanu edsenditay. Sa maya tanu na sabap i nia ka pegkamaya menem apia timpu na panenang a benal, timpu na embat. Apia timpu na embat menem, timpu na ya maitu na manenang a benal. Ya nin maana na pamakajaliu den. Kagina temu su manga lukes tanu paganay, na aden palatandaan nian, ha? Aden manga tanud-tanud ian. Na entu ba na manga tanud ian na lekanian den ba intu a idea, lekanian den ba intu a prinsipyu. Na lu sa kanu manga tanud ian lun, na gapakay intu na ga-implement ian, gapakay intu na gaati nian, manga palatandaan nian antu. Kagina enduken? Ya nin kapegkasampay sa kanu manga tanud-tanud ian ba entu ba, ka upama maya ka munga den i balikaka ba, na ya tanda san ba na malu tanda manebug, kagina enduken, maya papeladtebug menem san ba na amaika munga i balikaka ba. Na ya nin maana na palatandaan intu sa kanu manga lukes. Na ganggula nian intu ba kanu entu ba timpu. Upama ka munga ya maitu na balikaka, na di sian mubu sa kamais, kagina katawan i palatandaan intu sa manebug sekanin. Na di intu kasulang, kagina lu sa kanu kanian a sitwasyon, lu kanu kanian a sistema, na pakagkuway sa kanu kanian a palatandaan. Ugaid na ya makulang a manggula, sa saguna den ba nia ba timpu, na apia ngin a palatandaan a taw, apia endaw den i kasela na palatandaan nengka, ugaid na ya nin di pakajulangay, ya di sekanin pakamatch sia sa kanu sitwasyon nu maginged, na namba i kinadtalu nu Allahu Ta'ala sa zaharal fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas. Da kanu edsendita tig u Allahu Ta'ala, sa amaika manebug den, na ya nin maana na manebug sa malu masela-sela, na maya tabia sabap sa kania kuana, tabia sabap manga wata ni kuana guna. Na di den edsendita tig u Allahu Ta'ala, bima kasabat aydin nas, ka sabap ba sa resulta nu ya maitu na papangayan nu manga taw. Na kagina ka maitu, na entu ba antu ka di ganggula i sekitanu, ka apia ngin a kaumbal tanu sa tanda sa ya nin maana na lekitanu na palatandaan, na di match sa kanu sitwasyon tanu, di pakagkuway sa kanu sistema tanu. Su manga lukes tanu paganay, na ganggula nian intu ba, kagina enduken, match sa kanu kanian a sistema. Ya nin maana, pakagkuway su palatandaan nian kanu kanian a ula-ula. Na sekitanu, na di pakagkuway ka apia ngin a kabagel a palatandaan tanu, ugaid na ya di pedsusulanga na sistema na maginged a nia. Na entu ba i declaration nu Allahu Ta'ala, na zaharal fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas. San den sa kanu timpu a manebug tig u Allahu Ta'ala, inunta timpu a manenang, san den kanu timpu a manenang, inunta timpu a magugulan, na da kanu pedsenditay tig u Allahu Ta'ala, bima kasabat aydin nas. Nan den ba i resulta na papangayan nu manga taw anan. Na kagina ka maitu, na upama ka gabaguan tanu sa lekitanu na palatandaan, na di tanu genuk ka andang i nia ini-declare u Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kagina ka maitu, Na entu ba binatya nilan antu kagina ya maitu sistema a kinakamal Umar radhiyallahu anhu, ya nin maana na lekanin antu a sistema na kinakamal. Na da pan sekanin, ya maitu na makakamal, na aden advance na pedtanan nin sa kanu manga taw. Sa ya nin pinadtanan sa kanu manga taw, na ya nin maana upama nin mutigi ka kailangan nu makakamal aku. Kagina apia ngin a nakatulak sa kanilan sa kapakamal silan, na maya Umar, seka den i kamal ka minadtanan si Abu Bakar radhiyallahu anhu. Na da mapia, ya tabia seka i makatiko ba ron. Na tig nin di, pangi ku pon san tig nin sa manga tagapeda ka, madakel pan i nan tig nin nakapakay na makakamal. Na basi aden pon san masi ku liu sa laki. Na entu ba, kagina su manga sahaba na di silan nagkuya-kuya sa kakamal. Su manga sahaba na di silan magagawa sa kakamal. Kagina katawan nilan i kakamal na dikena power ka responsibility. Katawan nilan i maana na pidtalu a mas'uliyah, katawan nilan i pidtalu a kamal ka mas'uliyah. Ya nin maana na responsibility. Na di, ya nin maana i pegkagilek nilan i kapegkamal antu. Ka ya nanggula ni Umar radhiyallahu ta'ala anhu, na guna su di bun den a benal makakumplain ka sekanin bun i naupakatan nu manga sahaba a maka-take over sa kanu Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu, na da mapia ya tabia matalima nin. Kagina enduken, da den mapia ya tabia taliman nin ka uman sa di nin talima mambu, na ya nin maana na sekanin i mas'uliyah lu sa Allah subhanahu wa ta'ala. Na guna nin ba entu ba pedtalima, na entu ba i pedtanan nin sa kanu manga taw. Na kagina ba tig nin ka kailangan nu sa saki i makakamal, na di pangaku sa endaw-ngin sa pangaku. Dikena masekita tabia bu, na upama bu ka da pu makakamal, madakel den a benal i pangaku nin sa kanu manga taw. Madakel den a benal i pangaku nin sa kanu manga taw. Na angay-angay, di nin kagaga pag-implement kagina enduken, su Allahu Ta'ala bu i pakagaga pag-implement. Inil hukmu illa lillah. Da bu garantiya mangaku, ya tabia na su Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Amaika seka ka manusia, na apia pan aden mun i pangaku nengka, na kagina pamusungan na pagidsan na work clock. Pedsayug-sayug, tig nin implement ku i 2 ka milyun a, di ku implement i 2 ka milyun a, implement ku i 2 ka milyun a, di ku implement i 2 ka milyun a. Makalaku ba sa di nin na-implement, apia ngin a kapagusa-pagusa na di nin ba implement. Kagina lu na kalaku sa di ku tig nin implement. Na kagina ka maitu, na da ka pangaku sa masela a pangaku, ka su Allahu Ta'ala i mapakay pangaku, inil hukmu illa lillah, da bu man tig u Allah mapakay mangaku a ya nin maana na salakaw sa laki, nan bun ba i mapakay mangaku sa nia lagun na implement ku, ya nin maana na ikiugut ku nia maka-develop. Ya nin maana na di tanu mangaku. Na ngintu ka nangaku su Umar radhiyallahu ta'ala anhu? Kagina sakabias i pangaku nin antu. Ya nin pangaku sa kanu manga taw. Na amaika tig nin ka kailangan nu sa saki i makakamal, na dua timan i pangaku. Ay, ya nin maana na ipedtutuma ku sa rekanu. Na ya nin maitu initutuma sa kanu manga taw, amaika tig nin ka kalinian aku nu makakamal aku, na ya ku pangenin sa rekanu, na kagina minatay si Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, na tidtu a minimplement sa kinanggay sa zakat, na ya ku tig nin pedtalun sa rekanu, na entu bun ba i continuous tanu, na di tanu pabitasan i pagartan a sambayang endu ka zakat, kagina nakalabi 83 na labi sia sa Qur'an, wa aqimus salata wa atuz zakah, na da pabitasan nu Allahu Ta'ala, na pangenin ku tig nin sa rekanu, amaika laki den a ya maitu na kamal, na di nu benal tig nin mapabitas ka nan ba i pangenin ku sa rekanu. Na upama nin bu tig nin ka pabitasan nu, na ya ku mambu tig nin pangaku sa rekanu, na inamin nin su pedang nin ka binugkut nin, inamin nin sa kanu kawanan, binamin nin menem su Qur'an sa kanu biwang nin ka inikayang nin sa dua timan. Sa ya nin pidtalu, ya nin ini-declare, na tig nin man farraqtu baina zakati was salah, laqata'tu, ya nin maana, na entain i tig nin i mapabitas kanu pagartan nu zakat endu su sambayang, na guarantee tig nin, ya nin maana na bunun ku tig nin san sigida. Na kagina ka maitu, na entu ba i nanggula kanu timpu nu Umar radhiyallahu ta'ala anhu. Na nangaku sekanin, sa ya nin maana, na ya nin pinangaku sa kanu manga taw, na di nilan pabitasan i pagartan a sambayang endu zakat. Kagina enduken? Ya nin ba antu guarantee sa ya nin maana na entu den ba i inipaliugat nin sa kanu manga taw na di makapitas i sambayang endu zakat. Kagina enduken, guarantee den i nan nu Allahu Ta'ala sa apia di nengka gentun su manga taw. Guarantee den i nan nu Allahu Ta'ala sa apia di ka mimplement sa project. Guarantee den i nan nu Allahu Ta'ala sa apia dikena pan i-develop nengka i darpa, na nan bun ba i maka-develop na dua timan a nan tig u Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ya nin maana, na entu ba antu ka pinangaku nu Umar radhiyallahu ta'ala anhu, i nan den ba i development, ya nin maana, na su di kapitas su zakat endu su sambayang, kagina guarantee nu Allahu Ta'ala, inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Sabenar-benar su tig u Allahu Ta'ala, su sambayang, na nan ba i guarantee na makasapar sa galebekan a dikena mapia, na makasugu menem sa kanu galebekan a dikena, ya maitu na mapia. Na nan ba i guarantee nu Allahu Ta'ala, sa apia di ka metad sa project, na beda-beda i darpa, kagina ya mismo pegkapia, na su den su taw nu darpa. Ya mismo pegkapia, na su taw den mu mismo. Kagina enduken, apia ngin a kagkapia na darpa, amaika ya di mapia na su pan darpa, na useless Su bun intu ba. Ugaid a ya nasisita na apia pagisu ba i kandarpa nu taw, ugaid a ya certified na su pendarpa a maginged, na ya nin mana entu ba i mapia. Ka da imposible sa ya nin mana na madibil bu bun sa ulian nin. Kagina ya migkapia na su ya maitu na su taw muna antu mismu a pegkarben. Kagina enduken, entu ba i sabapan a ya nin mana na kinagkawasa nu Nabi Allah Umar radhiyallahu ta'ala anhu. Na sabap sa da makapitas i pageletan na sambayang endu su zakat. Na kagina ka maitu, na namba i pangaku nin, kagina garanti nin ya nin mana na endaw den i ya maitu na ka-implement sa kanu kadsambayang endu su kanggay sa kanu zakat, na garanti na madibilot su darpa. Uway, garanti madibilot su darpa. Ugaid a endaw di ka-implement sa namba, na ya nu itagu sa ginawa na da kanu sumendit sa barangay, da kanu sumendit sa mayor, da kanu sumendit sa SK atawa ka chairman, kagina sabap a di ga-develop a darpa na sabap bun sa rekanu mismu, kagina enduken, namba i garanti a maka-develop sa darpa, tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na amaika di makapitas i pageletan na sambayang endu su zakat, na garanti nan nu Allahu Ta'ala. Na di tanu ndua-dua, kagina garanti nu Allahu Ta'ala. Na tembu pan ka ya nggaranti na su Allahu Ta'ala, na da den kambeling-belingin, tig u manga tua, kagina enduken, su Allahu Subhanahu wa Ta'ala na wa ma qadarullaha haqqa qadrihi, da sa kanu manga pangaku nin i di ma-implement, ya tabia na ma-implement diretso, tig u Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kagina ka maitu, na nia ba i kinapangaku nu Umar radhiyallahu ta'ala anhu, sa ya nin mana na di makapitas i pageletan na sambayang endu su zakat. Kagina enduken, san den sa kanu kadsambayang u taw a ya maitu na permanente. Na da inan resulta nin, ya tabia na gkapia i pangeni nengka. Da inan resulta nin, ya tabia na marespetu ka. Da inan resulta nin, ya tabia na makakalimu ka i lusud nengka sa tian. Kagina enduken, tu ba i garanti antu. Kagina enduken, ngin a gkanggula saguna? Ya gkanggula saguna na enggu sia mambu ka kauma na bula-bula nia, na apia wata magali na di nin makila. Enggu sia mambu ka kauma na bula-bula na dunia nia, na apia ama nin na di nin makila. Kagina enduken, na lapisan den i mata nin endu su pamusungan nin lu sa kanu bula-bula nu inged antu. Na kagina ka maitu, na amaika ya makaadeg sa reka, ya makaanden sa reka, ya nin maitu na kabagel a paginugut sa Allah, endu ya nin mana na di nin kapitas kanu zakat, na nan ba i ya maitu na kagkapia nu inged endu su kagkapia nu maginged. Amaika namba i di makapitas, guna ma-implement ba intu nu Umar radhiyallahu ta'ala anhu, na guna su langun-langun nu inisurvey nin, tig nin isurvey nu kumbaga kagina zakat a nia, ya nu taluan sa zakat a nia, na aden ya maitu na binedtuan sa bina al-mal. Ya nin mana na aden baitul mal, aden taxes a Islam. Na guna su madakel den a benal su ya maitu na nalimud ian, kagina order nu Allahu Ta'ala, "Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha." Pamalimud u, tig u Allahu Ta'ala, Muhammad. Su ya nin maitu su manga zakat nu, su manga sadaka nu, sa di nu papedsambel, sa ya hikmah lun, tig u Allah, na ipedsuti sa kanu manga badan nilan endu su manga tamuk ilan. Na guna makauma i order ba antu ba, na entu ba ka na manimu silan. Na guna su nalimud nu Umar radhiyallahu ta'ala anhu su madakel den ba su ya maitu lu sa kanu baitul mal. Na ya nu tanudi, na guna su entu ba a timpu na bagu i kapagopisina ni Umar, na tig nin langun tanu a manga members na nasisita, tig nin, mambu na makasenggay tanu sa uniforme. Entu ba. Kagina bagu mambu ya maitu na upama ka sekaden ya maitu na camel, na nasisita na makapakila tanu, tig nin, sa nin mana. Aden mambu sa bida tanu a uniforme sia sa kanu majority. Na maitu ba i napapasadan ian, inipatawag nin sa meeting su langun nu manga members nin ka mag-uniform silan. Na guna silan pag-uniform, sa namba mumba a benal pag-implement ya maitu na camel nin, na tig nin endaw i sa salkitanu, tig nin, na mapatembu ka endu tanu makasenggay mambu sa uniforme. Na entu den ba ka napatembu silan. Guna su napatembu den siran, na nangka pan ba ka aden sakataw a da makakua. Inunta na napatembu bun silan tanan. Na ya nakareklamu na su da makakua. Ngitu, tig nin, ka nia pamun ba i for the first time a ka-implement u Umar radhiyallahu ta'ala sa gobyerno. Na ngin i kababayad mig-corruption? Ka ba? Ngin i, tig nin, kababayad mag-corruption na inunta na nia pamun ba i first time nin? Na wallahu a'la wa a'lam, tig nin, na ndua tanu sa Allahu Ta'ala. Sa ya nin mana na malipus si Umar sa nia ba, tig nin, na ya maitu na fitna. Kagina dikena mapia, kagina endaw den i kaliyaw, tig nin, sa gobyerno nia ka mabuyug, na taman sa saged a mabuyug, na pangenin tanu sa Allah i makatidtu, tig nin, i kamal a nia ni Umar radhiyallahu ta'ala anhu. Uway, maitu ba i declare u da makakua. Guna su maitu ba, na maya ngin i patawag nin i madakel a. Na enduken, entain i da makakua? Na tig nin saki i da makakua. Na tig nin ngitu? Ngin a kaantap a ginawa nengka anan sa da ka makakua? Ya ku tig nin kaantap a ginawa sa da ku makakua, na kagina tig nin si Umar a nia, na masla benal sekanin tig nin na mama, na bun tig nin ka da makagaga i tila antu salkanin, na ginamit nin i raki antu, mana nin tig nin na migurap sekanin. Tu bun ba timpu a minideclare nin tu ba a mama, sa tig nin Umar tig nin na taubat ka sa Allah, ka migurap ka tig nin sa mana, ka dua timan tig nin i kau i balintal ka na nakambareg ka sa, ya nin mana, na sabap aku tig nin da makakua, kagina minuna ka mapatembu, minuna ka tig nin mapaumba sa baregas, mana nin tig nin na ginamit nengka i raki antu. Maya ba. Guna su maitu den ba na pedtakena, pedtakena, pedtakena den. Na galidu mambu i ginawa ni Umar radhiyallahu ta'ala anhu. Kagina lu salkanin, na da benal salkanin ya nin mana na nakakurap sekanin. Guna su maitu ba na mimiting siran, na tig nin miting tanu ka endu kapasad i nia, endu karesolba i nia problema. Ka dikena tig nin mapia i nia pamun i kalujutan nu gobyerno na ndadawan tanu ren. Na ya nin mana na sipatan tanu i Bangsamoro ba a nia. Kagina maya bun ba i sistema. Na endaw ba i nia ba kandurujun nin na ndadawan na. Uway. Natemu aren pan makayabit ian a Kristian, lu sampay sa Pikit. Sa maya upama nin ka ma-implement ren i kanggobyerno na BERM. Na ya mapia tig nin na opisina nia na patindegen nia na munisipyu na betaran muna sa Gakit. Uway, umbanen tig nin muna sa Gakit. Maya kagawad enduken, kagina kagawad intu ba. Tig nin aku tig nin ka pedtalu sa patanan muna ba sa Gakit. Na mapia pan tu tig nin ka kumamal sia na pagagawan nia na apa-apa bu i sundul. Endu di tig nin magubal, kagina sigurado tig nin na mamagagawa sa mana siran. Na pangenin tanu sa Allahu Ta'ala di tanu katumanan. Uway, na guna su maitu ba, na miting tanu tig nin ka iresolba tanu i nia problema. Ka dikena mapia tig nin i endaw den i kapalujutan nu penggobyerno, na sekitanu den i di mamakajugata. Na guna su maitu den ba, na mimiting siran. Guna siran pemiting, na maya ngin pereklamu nengka tu, ka benal ba mambu a da bun makatukisu balegkas ian. Na tig nin Umar radhiyallahu ta'ala anhu, para katawan nengka tig nin, na pedtalun ku den tig nin salka saguna asal ka tig nin ya nin maitu na endu ka makajalin, para sa jalin sa salkanin tig nin. Pedtalun ku tig nin salka di ka magumbaya tig nin sa kamar, na saguna bun ba nia ba tig nin na saki a pagenda ku endu di aku pagunut salka. Uway. Ya ba tig nin pendeclare ku saguna tig nin. Kagina su manga sahaba na fastabiqul khairat. Mamagagawa siran sa mapia. Na kalimbanan na isa, na di siran nagkayaya sa, ya maitu na kadaway nian sa kanu kaped ian. Na dikena masekita, na kalimbanan na kaped nin, lu pan pedtakit-takin sa seger. Di pan ipendareklamu pedtalu. Guna su maitu den ba, na tig nin kagina ka maitu na nanamba semba tig nin i kapreklamu nengka anan na pagantapen aku nengka tig nin Umar. Sa ya nin mana migurap aku tig nin uway. U di nengka tig nin kanselan saguna na saguna bun ba tu, pendeclare ku saguna i di ku seka tig nin palitian na Amirul Mu'minin. Ka ba? Na tig nin kagina ka maitu ba na namba ba i reklamu nengka tig nin nia bu ba. Once a maresolba i nia ba tig nin na saki mismo a ya nin mana na manangguluan sa ka ya maitu na ka-implement sa gobyerno. Endu ka-implement sa dawa Islamiyah na saki tig nin mismo a manangguluan. Amayka maresolba i nia ba tig nin na problema ku. Tig nin once a di maresolba, na pedtalun ku tig nin salka i saki muna pedsulan salka. Na tig nin kagina ka maitu na relax ka pipia. Guna su naka-relax su pipia su entu ba a mama preklamu. Na tig nin, namba ba i reklamu nengka satiman tig nin nia bu ba. Na tig nin kagina reklamu nengka anan tig nin na very simple a bu na tig nin i presolban. Okay, tig nin na da bun mapia, ya tabia maka-declare ka kagina di maresolba mambu amaika di katawan. Na ya ku tig nin kapetawan i very simple a bu na tig nin i problema nengka endu reklamu nengka anan. Na ya bu tig nin pa-answeren tanu na wata ku a nia a babay. Uway. Na tig nin sia ka tig nin bai, ka answeri ka tig nin i reklamu na nia, a ya maitu na pagantap a nia saki sa midtalimbut aku, ka endu garesolba i nia problema. Na tig nin na midtindeg su wata a babay. Su wata nu Umar radhiyallahu ta'ala anhu. Kagina entu ba na su wata nin, na ped bun sekanin sa ya maitu na membro nu napatindeg sa gobyerno. Uway. Ped sekanin sa ka ya maitu na upama example sa kanu manga parliament. Tagapeda sekanin sa kanu manga parliament. Na guna su maitu na sia ka tig nin bai ka answeri ka den ka endu garesolba i nia problema. Na guna su maitu den ba na inanseran den nu wata a babay. Tig nin seka tig nin na nia a members. Na ngin tig nin satiman bu ba namba i ya maitu na reklamu nengka sa kani abi, tig nin uway. Na tig nin kagina ka maitu na relax ka saguna tig nin ka anseran ku salka. Uway. Ya ku tig nin kapedtalun salka i relax ka den saguna ka gasolve i problema nengka anan. Na di ka tig nin pagantap i di ka makakua, ka makakua ka den sa saguna bun ba tu ba tig nin a oras. Uway. Kagina tig nin gaantap nengka si abi, si ama, sa migkurap sekanin kagina minuna sekanin mapatembu. Na antap a ginawa nengka tig nin i di magkasya salkanin tig a kibasa i satiman bu a baregas, ya tabia makausal sa dua timan a baregas. Na para katawan nengka tig nin, na sinugu ku den tig nin si ama sa muna den sekanin mapatembu sa baregas, ka para gabaluy sekanin tig nin a qudwatul hasanah. Para gabaluy sekanin tig nin a maitu na sunggilingan, tuladan a bayanan sa sekanin mismo i maka-implement sa kanu lekitanu a patakaran. Na ya ku tig nin kinasugu salkanin, na katawan ku tig nin i di etunan si ama sa satiman a baregas, na para tig nin katawan nengka saguna, na saki tig nin na membro aku bun tig nin na parliament upama example nin, na saguna tig nin, na saki tig nin i belila sa di aku tig nin pegkua sa uniforme, kagina babay aku bun mambu tig nin, na su laki tig nin a budget, na inenggay ku den tig nin sa kani ama, asal ka ma-implement nin i kabag-uniform tanu nia, ya nin mana, na da ka tig nin bagantap sa migkurap tun si ama, ka ya ku inenggay salkanin su laki antu a budget. Na entu den ba, ka nakaulian su mama antu. Nakaulian su mama antu a bereklamo sa bangeni den a benal sa ambun lu sa kani Umar radhiyallahu ta'ala anhu. Sa tig nin, Umar radhiyallahu ta'ala anhu, Amirul Mu'minin tig nin, na ampun aku nengka bu a benal tig nin sa malu ku sa kanu kabagkaya. Uway, na taman sa pinamangalekan nin man. Na tig nin, sekanin tig nin na da ka bangenin sa ampun sa ya nin maana na pinagkaya aku nengka ka dikena aku nengka pinagkaya. Na ka tig nin bangeni sa ampun sa ya ula-ula ka pangeni nengka sa laki sa ampun na lat a ginawa ku sa leka. Ka apia tig nin manaut a da egkat i ginawa ku sa leka. Ha, ka ba mambu. Upama ka sekita bu intu ba, na mailay nengka i kapakay nin sa ya maitu na manga membro nin bumi ka maitu ba i kapagkaya lun. Na tig nin, da ka den tig nin bangeni sa ampun ka saki tig nin i mapakay a mangeni sa ampun sa leka. Sa mangeni aku sa sukur sa leka, sa ya nin maana na ya ku tig nin pedsukuran sa leka, na upama nin bu tig nin ka aden kalimbanan a laki a kamal, na da tig nin problema ku, ka nangka bun tig nin a alalay ku na makapatidtu sa laki, na endua ku tig nin sa Allahu Ta'ala i seka i mapakay a assistant ku, ya nin maana na makapatidtu kanu kamal ku, da ka tig nin bangeni sa laki sa ampun, ka saki bangeni sa leka sa sukur, sa di aku nengka besen tig nin pabedtaden sa kanu kamal ku. Uway. Ka ba mambu. Na kagina ka maitu, na naresolve intu ba a problema. Na namba i kinagkapia nu Amirul Mu'minin na da makapitas i pagaltan a sambayang endu su kinanggay sa zakat, na guna den su maitu ba, na in-implement nian su ya maitu na kinanggay sa kanu zakat, na langun-langun na manga taw na minenggay den sa kanu manga zakat, langun na manga taga-business, na guna makumplitu, na minenggay menem silan sa taxes, na guna menem pagaudita sa isa den a lagun, na nangka pan ba ka lampaw lumampaw den su ya maitu na tamuk lu lekanin a gobyerno. Na tig u Umar radhiyallahu ta'ala anhu, na i-survey nu kun ba tig nin entire, u aden pamun sa matun a fuqara, u da matun a fuqara masakin, kagina embidaya i pidtalu a fuqara endu masakin. Na guna su maitu ini-survey nu manga taw, manga surveyor. Na guna nin ped-survey, na da den natun nian ya maitu na fuqara endu masakin. Ka ya nin maana na langun den antu na na-sustain den sa mapia den su kinapaguyag nian. Sabap sa kanu gobyerno na mapia i kinaimplemento. Sa ya sabap a kinagkapia nu kinanggobyerno nilan, na sabap sa da kapitas su sambayang endu su zakat. Uway, dikena ya kinagkapia na gobyerno sabap sa ya nin maana kasela na project. Ya nin kinagkapia na sabap sa kinaimplement sa da makapitas i pagaltan a sambayang endu su zakat. Kagina man farraqtu baina zakati wa salati laqata'tu. Entain tig nin i mapapitas kanu pagaltan nu sambayang endu su zakat, na ya maitu na pasiw lu bunun ku tig nin. Entu den ba, na guna pagaudita na da den, Amirul Mu'minin, da den a benal miskin ka langun den na ya maitu na kakapita tanan. Na kagina ba tig nin ka da den sa kanu manga Muslim, ya nin maana na manga fuqara endu manga masakin, na ya nu menem tig nin i-survey, na langun-langun na manga Yahudi anan. Langun na ya maitu manga Kristiyano anan, na inu den tig nin i kabugan i katatamanan nin sa ma. Ka namba menem tig nin i enggan tanu sa ya nin suporta, namba i enggan tanu sa ya maitu uyag-uyag. Kagina da den mambu mapakay a enggan sa lekitanu a manga Muslim, ka tanan tanu na kakapita. Da mapia, ya tabia mausar tanu i tamuk a nia. Sa ya menem i-survey a langun-langun na manga taw a nia a ya maitu. Na apia pan ya nin kanan i Yahudi, na nan ba i enggan tanu tig nin sa tamuk a nia. Ya importante a mausar tanu i gobyerno tanu a nia. Tamuk a gobyerno a nia. Entu den ba, ini-survey su langun-langun nu manga Yahudi. Guna matun su langun nu manga fuqara lu kanu manga Yahudi, ya nin maana su manga kontra niran, na inenggan ba intu ba sa ayuda. Inenggan sa kapital. Kagina gobyerno, na ya nu tanu sa gobyerno na dikena naka-select bu sa kanu ya maitu na mapakay a kalimu. Upama ka seka ka Muslim ka na langun na nasakup nengka ba antu na apia ngin i klase nin a tribu na nasisita na kaenggan nengka sa sustain sa kanu kapaguyag nin. Kagina responsibility nengka intu na kullukum ra'in wa kullu ra'iyatin mas'ulun. Langun na responsibility na ingatan bu ka matalipenda na idsa sa leka nu Allah Subhanahu wa Ta'ala mika yaumul qiyamati wal hisab. Na kagina ka maitu, na ini-survey, guna den ba intu ba ma-survey, na maya su langun nu manga miskin opisina na manga Yahudi na lemu sa opisina, ka pagenggan nu Amirul Mu'minin sa Yuda. Penggan sa kapital. Na guna ka enggay sa kapital, na ya nin nadtalu, u natawan tanu bu i maya ba i kapia na gubirnu na Islam, na da taw den makagagegen sa nauget na nia. U natawan bu i maya ba i kapia na kamal agama, na da taw den makandadagen sa nauget, ka nauget taw den na katinidinuan sa agama. Ya nin mana, na lu nian pan ba na-identify, lu nian pan ba nasabutan sa mapia i benal besen na justice i agama, ka dikena pamili bu sa taw a paguyagen nin. Na entu den ba, ka guna su maitu ba nakakapital silan, na menggay menem su manga Yahudi lu sa kanu taxes u gubirnu nu Umar radiyallahu ta'ala anhu. Na guna pagenggay silan sa ya maitu na taxes lu sa kanu Baitul Mal, na migkadakel, migkadakel menem, na da den mapia. Ya tabia, na inggay nian den lu sa kanu manga uled lu sa damakayu, kagina da den maiskinan lu sa kanu manga ya maitu na manga Yahudi. Na namba i kina-implement, sa ya nin mana, na nauyag a tamuk u Umar radiyallahu ta'ala anhu, ya nin mana i manga alimaw, kagina enduken, uman-uman Gyamat, na pedsumbali den silan sa binatang a para bu sa kanu papegkan sa kanu manga alimaw, kagina asar bu nagkausar su kanilan a uyag-uyag lu sa kanu kanilan a gubirnu. Na kagina ka maitu, na amaika mapia i ka-implement sa gubirnu, na dikena ya tinuma i mangaku su taw, ya importante na ya di makapitas na pagar tanu sambayang endu zakat. أقول قولي هذا فأستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين إنه هو الغفور الرحيم. آمين.